Sifuna ukubhala u-16 over 21 njenge-decimal. Lena iyafana no-16 divided by 21. So siye sifuna ukwazi uba u-21 ungena kangaphi ku-16. Ngoba siyayazi uba u-21 umkhulu kuno-16, ithetha uba into esizayifumana izawuba yinamba encinci kuno-1. So ngoba i-answer yethu izawuba ncinci kuno-1, ithetha uba mandifake ii-decimals. Sizawurawunda off siyise kwi-nearest thousands. So ke ngoku ndizawufaka zibe ababe bathathu oo-zero. U-21 akangeni ku-16. U-21 ungena ku-160 kangaphi? U-20 angangena ku-160 kayi-8. Ithi sizame u-7. Ithi ndibone uba u-7 times 1 ngu-7, u-7 times 2 ngu-14. Xa sisithi 160 minus 147 sifumana bani? Fanuba inamba yethu ibe ncinci kuno-21, ngoba siyayazi uba u-7 times 21 usinika u-147. Sizawufumana u-13 xa sisithi 160 minus 147. Ungayenza apha ephepheni, kodwa mna ndiyenze entlokweni yam uba u-160 minus 147, kodwa ke ngoku ndithi ndikubonise, uyabona uba uyenza njani apha ephepheni. Ke ngoku masehlise u-0. U-21 ungena ku-130 kangaphi? Sizawuthi u-6, masimbone ubu-6 uyasebenza. U-6 times 1 ngu-6, u-6 times 2 ngu-126. Sithi 130 minus 126. Ke ngoku uzawuboleka phaa, wenze i-borrowing yakho, wenze u-10 le zayenza ibe ngu-2. U-10 minus 6 ngu-4, u-2 minus 2 ngu-0, u-1 minus 1 ngu-0. Ke ngoku sehlise omnye u-0. Xa sesimehlisile lo u-0, u-21 ungena ku-40, akangeni kayi-2, ungena kanye kayi-1. U-1 times 21 ngu-21. Masi-subtracte ke ngoku, sizawukwenza i-borrowing. Sithi u-10 minus 1 ngu-9, u-3 minus 2 ngu-1. Sizawuba ne-remainder yethu ngu-19. Kodwa ngoba sifuna ukurawunda off siye kwi-nearest thousandth yethu, ithetha uba kufuneka siyazi uba yeyiphi i-digit ezawuza emva kwala 1. So sizawufaka omnye u-0 simehlise. U-21 ungena ku-190 kangaphi? Kayi-9. U-9 times 1 ngu-9, u-9 times 2 ngu-18. So u-9 times 21 ngu-189. U-190 minus 189 usinika u-1. Singamane siyenza ke le nto, kodwa ke thina sisina ii-digits zethu ziphelele uba singakwazi ukurawunda off siye kwi-nearest thousandth. Lo u-9 umkhulu kuno-5, ithetha uba sizawurawunda up. Loo nto ithetha uba xa sirawunda up siya kwi-nearest thousandth uzawuba ngu-0.76. Xa sirawunda up la 1 2 uzawuba ngu-2, ibe ngu-0.762.